Ê, doctor, bà tin có thấy ra nó không ai đi. Tôi đến học học. Em phải về đây. Đi ăn thôi, nó cay như đó ra. Hace armo tali sikla ro taro yun talo sir de accommodation ni bagai moro balai sakore samen kai tong lai sini go baye seng saimano yun fellowship ni bagai sikla ro belake phan thong lai moro samuk lai tong lai tin jorabo borok miarok bahai no wadi sek samuk klai belake klai lekya koro SN Benia Fang TV channel ni koroksa reporter sini Brian project tongo bele hambai china haching korma tan secretary sini taku Surojit beseng kok salai na samung bele leng lai kran ro khlai lai mani miabo sapung wati manjang lai ke tini bahai no hai oke no program ni bising tei din kabang ma mare kising songrok tongoi mano borok no program bahai ke invite khana muso baba hai rok lakana hamai marwa sin ko la kai to no puila no ebo hamai marwa amanda phone ko paku sono tei sin media no hamai marwa tam song ni simna black na samu khaleng la jak wate weather hamyang bono okay obong na musung ma kesin paku sono bok sono norok bo khas rangai tisu wo phaibedi disunu samung kang khanibo te disunu lokman suri khanibo sini buskang salni je yot fellowship Southern Baptist Association lwajijak je 4-5 tarigo abunai SNBSD by lwajijak sini wo buskang ni October ni 4-5 tarik go unai yot fellowship belakeno haham dodon disindi ke sini Hezamara Sarkelo oba ke sikla palbat sor bo sing samung balai tonglayo jotono kha nanglai ne Laki tongpogo, obahai jora, obahai pandaman mani bagai, senia woni disirogo singot hoketebo. Kamu kanan bagai sini sekelarokon sini kan samai, borokon tidunan bagai, mari kesin takut buk sini koyo, noro bobo hake, sini yot filisibo noro khas rangi faijabadi, khapam kelas hake faijabadi, os hal tamromi singot panano, sarti sanan bagai sinjo kusak kalayan sambai.